Tini Amarpur Ardi Blok bisini puro Malbasani enggei di Pramothani enggei jeng aro Panchayat phaibai village committee o phaibai secretary babu bai malaikha jeng podre por kami amchai ni kawrok no salaikha jeng salaikha thangnaibo je nawrok mabai mani podre por ni government scheme ni nawrok mabai mani khithairok mabai mani ama hairok no tui salaikha tangri tabok jana nok paiyakho ama hairok no bahaike sungtabok pairi rolainai bo hairok no tui jeng salaikha tei salaikha action plan of bomo bahai bu bumung tong tabok jara soba ni tangjaya khone tong tei bahai ke bu bomo no tei bu khaija kha ma hairo no tei salaikha tei asuk simia tabok je chini haste o khoran haide khoran angui tongmani ba wati ba angui tongmani ama jora bo joto nei ne tei belai khine nungjak nai bo bia lungui tongo o tei no bahai ke sung tabok temporary ba koyek dini bichi emergency bahai ke sung bono solve khainai bono tei salaimani bichi tei jeng jet tui nangnai roni thanibo sini bisibo an kami ba ward thangui tui ni tanki thangsinai omai ke tui rok kisa khailegra sinai je permanently sini sakani simi scheme eba sanajak nai rok samung sok yasak tei tui rok waro mathok yasak ama ke sung ward thangui tui rolai sinai hinai salaikha tei borok rok arwaro bumungkaya arwaro bumungchaya tei kubang problem tongmani no jotono sung bar jana laikha janja waro thangi tei tabok covid-19 ni bagui samung manthoya rang puisa belai bial ngui tongmani jorawo belai bial ngui tongmani jorawo bahai ke sung rega samung khaibui borok rok ni thanibo khoksa ma saphano sawro laiman no borok tv ni sung tini secretary babu bai salaikha tei belai kheno sung sari kaham no mankha je mansak bo busungno sobanai tei sung bahaino kaham khaibui no amai samung ni bising tei agogui thanglai hinoi jeng puro Malbasa bisibo jeng je songlai mani tei jini adong rok khaibai jeng tini kok salai thaikha